Shalom, nabon un nom na che uvin, sun pha, jingkah pha, jan pha. Tuni a i vlog diu chu ahile, Jerusalem a masa chun jan i bol tauvin, tua hi sun ahin, alhangpi a masa jan a i bol u vlog location ho toh chun hung kibang thim in. Shalom, avelin chulai mun hi Haas Promenade kiti ahin, chulai mun hi amun location, a view mun hi. Hilai ipi jeh a kakingah hon ham tile, nunga namu ho banga chulang sese ho Old City ahitan, temple lhang namu diu jong kakinem in, chulai a ho, Dome of the Rock, Al-Aqsa kiti ho, Western Wall kiti ho, le Ir David kiti ho, chulai mun ho, lai mun ho lhang ho kiseina ahitan, ahilou le langkhat a left langa Dome of the Rock a pat a themkhat gache le, lai dung ho chan ho khu lai insang neo le khat ni namu diu hin, chulai ho khu, tia hung kikap doh khu, chulai ho in ni le thum ho khu, chulai chan khu Ir City hin, alhangpi a, chulai a pat a khu Modern City, Jerusalem chu kiti hi kit tan, tulai tah hi sa lheh in, Israel hi pumpi a hin, hia hin, kihethem mai u tin, shooting a ha lheh in kiti mai le, i ga potdoh le, Israel sat hi desert sat hi in na, in langa Manipur dunga ahilou le, in lang sat ho, Delhi la hung sat ho tabang ho hoi ding in, hia hin, thoh jou um hin. Chi gari hi ice cream ho them bi them a joh hin tin. Helanga mi tam nei pa. Times che hin. Kichon. תודה, אדוני, אחלה יום. Che hin. Amol poster ho ve lou chu bon a ugly da jeng in na. Abol dan u hi. Tabang ho hi che le in Israel a hin. Sepai a um le ka um lai dih dih a chun, sepai kana pan lai dih a chun. Training i bolna ho jong ho gam a ho. Training, jungle training ahilou le, tactic training ho ajat jat i bol teng le khun. Chu tabang hi permit a, anei kit uvin sepai a, sepai toh kiheto a permit nei uvin chu hung ni ni. A bel anei uvin ti ham sei di ham. A bel anei ji uvin chu hin. Agin ijat chu gal a pat a chu kihing hu ji hin. Old City kache pheina ho, bazar ho chu i vet diu hin tin akit teng le kasei banga chun. Ir David jong, the Lost City of David kiti ho ahilou le, Temple Mount, Western Wall ho, adang ho jong i vet diu hin. Ngun che tau te. Ka vet khom u tin tua hi ka vet khom diu hin Ir City ho ahilou le, Jerusalem ho. Chu masa jong chu jana vlog ka bol ahitan, ginchat lel in, tamtah, mi tamtah in jong comment hoi tah tah ka mu in, ka kiginchat sangin ka tam mu jo in, atah hung be be ding jong, ka video ban ban a jong nan vet nom diu, ka kinem in, chan chung in tin, tuin city langa kimuto tau te. Nang lou diu, kei bou ka che di tam le. I wonder what went wrong today. Why do I feel like I linger? Linger between the world. Ka ga sei be nom khat um in khat lai, parking station ka mu le. Chulanga khon noi lang, lang ja sung langa ho bus ho pipi ho ahilou le gari len ho kinga hin chulai panga ho na. Asai ti ho, mini bus ho tabang ho. Israel a koi tabang, Kotel a bar mitzvah, bat mitzvah bol nom um ahile, i khetto thei u hin kin, a department ho ka he in, na pen chu amaho hun, iti a bar mitzvah ho ahilou le, bar mitzvah ti chu helou jong din kum 13, Jews ho custom dungjuia pasal kum 13 hin numei kum 12 hin kilulahna, mipi lhing hi khat na, hina, kiti pen. Chi chu, chulai Kotel a hi bol nom ahile, chi Kotel, Western Wall tina hin Kotel kati ji hi. Chulai department a, chulai langa mopo ho khun gari free a piu ahi ti hi ka ga seidoh nom in. Katina pa chu, amun a mol ho man vang chu free ahi poi ahilou le. Eima in i neh le chah kou dan a chu, rate chu asang a nem mong ahin. Chule, chulai mun a hi ka seina, chulai pang langa khu bus station um a, Jerusalem Municipality area in aboipi hin chi chu, ahelou jong um diu ahin. Bat mitzvah bol nom um ahile, lai a hi state gari nang kikoi uva lai pat a hi. Ahivangin one way bou hin, ahung kilen lang vang chu free ahi tapon hi. Chi langa hi bus, en nang ami dungjuia chu agonpi u ahi ti jong chu ga kihetsah u hin tin. Lai toilet nei hin. Numei a sala min thei. Khat. Lai. Jerusalem ka ngailut dan dan hi. Songkhol a jong ka kia jing ahin kei hin. Mipite ho, avelin, Jerusalem tunia nikho a, khat masa chun vlog jana ibol uvin tunia hin, suna ibol tauvin. Thil lungset in, sale jongle jingkah nisat kah hi ka che hin tin. O, ngai khon jalan. Chule Jerusalem, I love Jerusalem kiti hin chulai mun hi. Chulai mun ho, chulai a pat a hi che le, Kotel lang ahitai ahilou le, Mamilla Mall ahilou le, chulai Jerusalem kulbang hi sei sei na pen un chulai dung ho ahitai. Ka che hon ding ahin, thil jotna mun ho ahilou le, thil mun neocha cha, ka het kham kham in vetsah in kating, nidang dang le, langa hi Christian ho colony ahilou le, ti ho jong um in, in kivetsah diu hin tunia chu ka sei banga chu, themcha khat sun ahi a chu, themkhat ga kimanchah dan, Kotel ipi ti kithi ham ahilou le, Old City chu ipi sei nei mama, Old City a chu koi koi cheng ham ti chu themcha khat in kihoulim diu, in vet diu hin tin. Sei banga chun. Tu hin, Kotel langa ahilou le, Old City langa i che nau. Video ana ve u tin na vet lhung kei diu hin kan tem in chule. Hoi tabang subscribe na lou le na subscribe diu hin. Kan hesah uvin ahi. Lai ho ahitai, mall ho area ho chu. Lai ho restaurant a jat jat um in. Lai hi ne diu khat chu, chung jong ho kikhu in, mi ho hi step hi vang a, mi ho tou nomna, tou lena hi in lai mun ho hi. Hoi tabang, ahung un vai la lai dung ho ve lai hapsaka ti le recess, lunch ho break ho vel nei theina mun hin lai mun ho hi. Anom le in, koi, nilhah lang di la, di in lai dung a hin. Jan nung la hin party ho jong um ji lai hi, sei ding ham stadium tabang a mi tou ji a, lai dung a performance um ji a. Min jong avet ji ahi ti jong chu ga khetsah u hin tin. Lai jong hin restaurant neocha khat um kit in. 11. Wow. Ahin chulai, ti sei ding ham, Jerusalem, Israel a hin, in lang banga Christian toh Judaism kidemna ho ti ho hi, keima personal tah in aum poi na ahilou le, kivetda ho ti ho hi, henge alou thei lou hel chun, hou dan ho ahilou le, kimanchah dan vang chu kibang poi, neo neo ho tahsan dan chu kibang lou man a chu, ahilou le mipi hi ve leu chun. Chulai hi Israel a dinga capital ahitan, het bang uva Jerusalem hi. Israel te dinga a heart tile alungsung laitah u ahin lai ding ho mun ahi. Kasei lona pen chu church hihen lang, Catholic ahihen lang, Armenian Christian hihen lang, Ethiopian Christian hihen lang, ahiloule Catholic hijongle, dimset jengin aban ban a hung kivetsah diu ahin. Chule kasei nom nom pen chu lai mun theng ho mun a jong hi Israel, Jews ho mun theng mun ho, mun hoi mun ho jenga jong hi tabang church ho hi um ahi ti hi kaga hetsah ahin tin. Aban lang, Old City langa che kit taute, hung uvin, hung uvin. Kotel a jong che thei ahin, che golf car ho hi. Mi li chan kitou thei a, 50 nga la uvin, one way ahin. Ahi ta, Jaffa Gate, Jaffa Gate tia kisei sei jeng. Chulai dung ho hi, Palestine ho in aha chuna mun ho ahin. Chule amaho in kasei banga chu future Palestine capital state dinga adeilhen u chu ahin, chea hi lai dung ho hi, seidam suicide bomber hihen lang, ahiloule, mission ho, chamcha dunga mission ho ti ho jong dimset in. Aphat siam hi, lai dung ho hi. Ase bread ahin, Palestine ho. Hang ho. Lai ho hi Jerusalem bang. Sei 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 tan. Lai dunga dukan dung ho hi le pangal ho, Palestine ho ahin. Chulai ho, chulai colony hi Greek, chulai a seina mun ho Greek Catholic, chulai mun ho ho ahin. Ho jong hi, tia hi, sepai ho hi, lutna jong jiu hi. Lai dung ho hi, le leu chun, thil akijoh pan tan, gift a pe thei ahiloule. Art ho jat jat um ahin chulai ho hi. Chulai lampi avelin seikit leu hen chulai hi, Jews hihen lang pangal hijongle ajah khom u ahin na. Chulai hi Old City a dinga main road khat ahin. Chulang hi le, chulang hin colony khat ahi kit in, chulanga jong khu, mun thupi tah tah um in. Sei banga chu mun khat hi khat check ngai check jou lou diu ahin tuni a hi. Tia hin, vet thei thei u chu chu hung hi phat in tin tuni a dingin. Kippah kiti lukhuh neo ti ho. Thil khat na seipeh vinge, lai hin. Mun jouse jong chu hi tho nan na business hi nan chu. Adeh in chulai a ho hin thil hi, tekah banga 100 mana joh diu chu 200, 200 a tabang a hi ahap jiuvin chule tourist ho hi alhangpi a, amaho dinga European ahiloule American Jews, tourist mong mong lai dunga hung ha hung hin na. Israel a dinga most visited place tabang ahin chulai dung ho hi. Chua hi amaho hin tourist ho hi akilhep lha uvin chua hi man thil hi man tamtah tah abol jiu hin. Achu na choh ding teng le sum neilou a na kisei ding ahiloule. Nemtah na amaho nan seipa ho 50 a na khehsuh ding na nil pan ngai in amaho hi. Tumasang jama jong chun Gaza, rocket sang sang hung kikap pa chu chulai mun jeh ahin. Ajeh chu Yom Yerushalayim kiti hi 1967 kum a kasei bang chu chan khat amaho in. Chulai middle, adeh a East Jerusalem ho lai dung ho, Old City, David City, ahiloule Olive lhang ho, ahiloule Calvary lhang iti mun ho hi 1967 a, Six Day War numa chu ni thum jouna a pat a hi chan khat amaho in ana lahdoh ahin chulai mun ho chuni a pat a kasei banga chu numdan a pat a hi, tugei a hi pangal ho hin future Palestine state dinga tah a, atup tup jeng u chu ahin hijongle, Israel hi jong pedoh lou. Tu chunga gal hung umlou na pen chulai dunga eviction in ni ham khat chi chu, chua pat a chu hung kipan a chule Yom Yerushalayim kiti chi, East Jerusalem a capture niu Israel government in a capture niu chu kimang ji hin lai in chi a chu Yom Yerushalayim, Jerusalem Day ti na khu na. Ahin chuni a man diu chu, eviction lha masa, ahung, chi masang jep a chu eviction in khat ni an um na chung chun a, seidam Yom Yerushalayim chu man ding ti pa chulai dunga Yom Yerushalayim, Yom Yerushalayim teng le hin, Jerusalem Day ding le hin. Lai min flag akichoi a, Asang asang a Jerusalem ma hi mun north lang hen lang, south lang hen lang, Jerusalem mi hen lang koi jong le tua hi rally tabang a, peace rally tabang a um ji ahin. Chuchu abolsah lou uva, chua pat a chu gal hung kipan a, tu masang jep a gal chu ahin. Tua jong hi tension hat nalai ahi, dingsan a sei dinga, chulai mun ho hi, itiham khat chan a thil ibol khel le, news ho jong atam atam hin chulai dung hi, BBC News, I24, Al Jazeera kiti ho, news ho lai dung a hitima dim jeng hi um ahiuvin. Chu hi, chulai mun ho hi kasei banga, tua jong hin, atia kivale jeng vang a business ho hi, hoidoh a kiren vang a hin, a tension ma hi, Israel to Palestine tension hi hat mama jeng ahin, chulai dung ho hi, aban ban jong ve kit u tin, chulai hin tua hin, Jews ho colony langa, side langa gache u tin. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Noi ama dan ahi, chulai mun hi. When you want to get off the darkest ground. Oi, ama drawing bol lou ahi tan. Em vang le. Ei, olive phung khat um in. Neo vang a kum 100 am khat pe ti tai. Lai jong hi Old City ni um lai a chu kailhang mun ahi kiti in, chule lai hin. Ga het thei dinga chu drawing um in chulai hin. Masanga apu apa te ho ana lhatna mun, Jerusalem mun. Chulai mun hi hi in, akailhang mun ho chu Old City la akailhang mun khat ana hi in chulai mun hi. Amu a chulai dunga song ho hi ve leu chun. Sot lai peh a hitai in chu hi khom ho um nalai in. Masang khom. Kum jat ahi tadem chu hi kum sang sang hi ding tai in chulai a khom ho hi. Tugen mu thei in, i vangpha uvin mu thei in um nalai in. Ajeh chu lai hi Turkey lengpa ho, Ottoman lengpa ho hung lai a chu Jerusalem deh deh hi suhset thei chan a ana suhset uva. Amaho khang a pat a hi Judaism ahilou le Jews ho kimu dan ahi, ana um ahitai in, Ottoman lengpa ho khang a pat a hi. Chu hi, tia hi Jerusalem hi tamjo hi suhset thei chan a suhset u hin, chulai a song ho jong hi, mo song song ahi poi in, khom chunga, khom ho foundation ho hin tua hi, mu thei dinga tia hi touna ho vel a decoration tabang a koi thu ahi in. Lai hi, kei le ka loinu jong, bazar a ka um hon nai, ka kai kha hon nai, Jerusalem City a chun. Hiti chu kihetsahna hon hin tin chulai mun hi. Hei, chulai a khom ho hi. Mu chu mu a chulai a khom ho, chulai a chi thei ho hi. Ahi na. Alai tah hi chulai jong a, chulai ho ten din ho kholai ding ho bazar. Ahilou le kelngoi ho ti ti ho masanga chu. Bazar ipi ti kai vam ti le. Mi khat in an nei le gou an choi a sana toh, dangka kilheh thei ham sana toh, neh kilheh thei ham sana toh, thei kilheh thei ham sana toh, gancha kilheh thei ham ti ho hin, tulai banga hi, ti sei dam, GPay ahilou le, Bit ti ho ahilou le, ti application jat jat, credit card, ATM card ho umlou ahin na, ka thanga chu. Ahung kikhot lheh ji nau bazar mun chu hi ti jong chu. Iga sei u hin tin.